Aduh. bébék sing macelana mai. Aéng mara kebetang Ratu, misi aksara mang, tapi masih. Woi, ini sampi nih. Rai. Bang Ibingé onyang tawangnya. Tapi Mabuk arak kan bibihnya tawangnya. Apalagi ini belajar triplek kan makaman kuning busan tuh. Gus, saya tak ngajang cuma Gus. Tapi luar biasa tepuk tangan ada Bang Ibing ngajang dumun. Ini sampun tuh. Antusias semetone. Biasa. Pemuda juga antusias. Anak-anak semua adek. Nggih. Ada sabun kuning tawangi. Tapi Ini dua kok yang nih. Ijang ngajak goyang deh. Sira mau duwe oko nih. Mantan aja lu iki mantan. Nah, ini anu nih orang goyang nih tuh. Ane ceh. Nika ampun di tok-tok kan itu. Tok-tok. TikTok tuh namanya. Ini udah di bongkol ini apa ketawanya ya? Ketawang. Oke. Swastiastu, Peka. Menjelang kas-kas kes-kes riko. Nah, gua ngibing tuh. Kan ngibing. Gua ngibing, bekal. Gua ngibing. Odan. Nek ada yang tiang tubun karang, aduh riko mana? Wah, tulis naik sabutnya poleng tawangnya. Nah, kan ngibing, Kak, ngibing. Odan. Asam urat. Sakit gigi. Rematik. Kenapa genap sama tuh? Masih masalah-masalah caca ngomong jenangnya. Ah, Rai. Ya. Ingat tugas nih, ada di Wan Jero, di Jago Bagus sih. Inggih Ratu.